Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Yabe talang kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Mar Juan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelmi Alung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, Jan Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin Jan Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Lianco Macapagal family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Lance and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Nino Pineda and family, Mara Clara Fatima R. Pineda and family, Balbina Sakay Donaire and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christian Nirvana Dumandan, Diane, Barbara, Kevin and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Orlando Vitug and family, Ramos Capili and family, Lourdes Carmona and family, Mrs. Ursina Yumul and family, Elegio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cabronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel and Kathleen Joel Angeles, Mr. and Mrs. Jan and Lourdes Sadsad and family, Fe Carreon and family, Pritzy Joy Garcia Flores. Makanyan mu naman, yabe talang panalangin tamu special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jed Rayleigh Lopena, Nicasio Lusung and family, Margarita Teresita Hinco, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel, Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Alan Lisel Vitug for good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Niari G. Balingit, Yuan Inigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Chena Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Biones, Rosnelia Guanlao, Delano Malyari, Maria Angela L. Angeles, Rowena Dingan, Melanie Dingan, Mark Dingan, Daily M. Yambao. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Sina Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Joshua Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Soail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand I. de la Cruz, Faustino Ibarra Jr., Reynaldo Macapagal, Gracera Mortel, Jacob Ichico, Roderick Hidalgo, Aldous Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig. Yabe tala naman kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan Disyembre, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03 YMP, Winnie Josephson, Ferdy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Eliza Guevara, Luz de Leon, family of Renato and Gloria De Jesus, Consolacion Castro and family, Bernabe De Jesus family, Martin Joseph Mercado, Maris Mercado Nepomuceno, Julius Nucum, Terry De Jesus Ramos, Doctor Ricardo De Jesus and family, Almario Juan, Pat Mansbridge, Benji Garcia, Raquel Olala Deirit, Irene Rivera, Peter Mercado, Lourdes 09, Paolo Belo, Pamela Gogna, Jessica Del Rosario, Joanna Belsosa, Catherine Oralba. Para karing kapatad tamung miyaun na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fea Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Herlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Garcia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaise Sampang, Marie Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marcian and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernardo and Leonardo Macapagal, Onofre Cambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Onavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Sinaido Juan, Ricardo Sr., Virginia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliano Yalung, Maria Vicenta Rivera, Depna, Bernardo, Leonardo Macapagal, Juan, Adoracion, Eduardo, Jaime, Maring, Oscar and Virgilio Malyari, Bienvenido, Yosefina and Beatriz Hausian, Arturo and Lourdes Santos, Aurora and Remigio Sarmiento, Baby Henson and Ben Erlinda Mamangon, Herminio Carreon, Maria Romero, Rogelio Soto, Marvin Dingan, Raimundo Soto, Miguel Dingan, Fillmore Dingan, Bienvenido Sr., Isabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Nocenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Maria Gloria O. Pineda, Giancarlo P. Reyes, Lucita Yumul, Bernabe Yumul, Carmelito Altarejos, at ding sablang kaladua king purgatorio, talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a pamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kalinis-linisan a Virgen, tinggap ne ing e pasabing amanu mu, king pamamalita ning anghel, at meging pakasautan ne ning kadiosan mu, at mikatmuan ya king sala ning Banal a Espiritu. Atularan mi ya sana ing nuan a Virgen, king mapakumbaba nang kapamintuan king kaburian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Misan pa migsalita ing Ginu kang Acaz at ngana, Mawad kang metung a waga king Ginung Dios mu. Maging iti waga ya mang manibatan king kalalaman ning Sheol, o manibatan ya man king kamatas-matasan a banua. Ali, e ku manyawad metung a waga king Ginu, nganang mekibat Acaz. E ke buring panyubukan ing Ginu. Kanita nganang tinuglung Isaias, Makiramdam kayu, ikayung palipi nang Aring David. E pa makagyu kekayu ing panyubukan ya la kapibabatan ding tau, pati pa naman ing kapibabatan ning Dios ku, panyubukan buri yu la. Ing Ginu mismu, uli nita, dinan na kayung metung a waga. Ing waga anti ya keni, ing metung a virgen kagli ya, at e lambat ibait ne ing metung a anak a lalaki, a ausan na king lagyung Emmanuel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu bandi ne ing labuad at ing sablang atyu kaya. Bandi ne ing kabilugan a yatu at ding sablang manuknangan kaniti. Ya ing mibili karing pundasyun na king busal ning dayat malat, pekatigit ne talakad king libutad ning danuman. Ninung ating matulid mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid talakad kilub ning santuaryu na? Ya pin itang ating malinis a gamat, itang makimalinis a pusu, at e mag-imbut karing bage a alang kapakanan. Ya itang tanggap king bendisyun ning Ginu, at tanggap ablas king Dios a talapagligtas na. Makanyan la pin ding taung kaya magdulap, magdulap king arapan mu, O Dios nang Jacob. O susi nang David, memuklat karing pasbul ning alang anggang karian ning Dios, datang na ka, ibulus mu la ring bihag ning karalumduman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang Isabel, tiburan ne ning Dios ing anghel Gabriel king metung a balen ning Galilea, a milagyuan Nazaret, king metung a birhen a makatangu nang maging asawa ning metung a lalaking milagyuan Jose, metung a palipi ning Aring David. At ing lagyu na ning birhen, Maria. Karas ning anghel, sinabi na kaya, "Tumula ka, ikang kitmuan grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai." Misdan yang e mu nanu i Maria, inyang dimdam na ing amanung anti kaniti, at isip-isipan na nung nanu kaya kabaldugan iting pamamuge. Dapot sinabi na kaya ning anghel, "Maria, e ka tatakut, uling kalugud-lugud ka king mata ning Dios. Lawan mu, kagli ka at ibait me ing metung a anak a lalaki, at ing ipalagyu mu kaya Jesus. Maging maula ya at mayaus yang anak ning Kakatas-katasan. Ibie ne kaya ning Ginung Dios ing trono nang David a pipumpunan na. Mag-ari ya king bale nang Jacob kapilan man. Ing pamag-ari na alang kapupusan." Kitang nang Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, ngening aku metung kung birhen?" Mekibat ya kaya ing anghel, "Ing Banal a Espiritu tipa ya keka, at ing upaya ning Kakatas-katasan lilungan na ka. Inya ing anak a mibait keka, banal ya, at mayaus yang anak ning Dios. Lawan mu, ing kamag-anak mung Isabel, busal ning ketua na, pengagli ne naman ing metung a anak a lalaki, kanam na nang bulan ngeni, lipat ning sasabian da ring tau king baug ya. Pablasang para king Dios, alang imposibli." Sinabi nang Maria, "Metung kung alipan ning Ginu. Marapat kabud kanaku antimo ing ingkas mung amanu." Kaybat na nita, likwan ne ning anghel. Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Apat la ring sabian ku kekayu. Kuwentu, ing sasabian na ning Ebanghelyu tungkul kang Jesus, at nung nang koneksyon na niti king kekatamung tema. Dinalan yang metung a civil war ing Francia, anyang magrebelde la reng talapagobra keng monarchy a ausan da. Atin lang ari kanitang papangreyna. Anya megrebelde la reng magobra at mika-civil war. Dakal la reng taung mengamate, menga-displace, mengalako kabiayan ampong pibale-bale. Ating metung a ima, adua lang anak, kailangan dang mako king pibale-bale da. At meglayag la. Maglakad la keng dalan. Manintun lang pamangan. Neng bengi, munta la keng gubat para salilung, matudtud. Atlung aldo, ala lang akit a pamangan, nanu man akit da king gubat, pagtiagan da, kakanan da. Angga king ikit da la reng aduang sundalu. Ining ima at dening adua nang anak a lalaki. Matudtud la, musingan la, lupa lang danupan. Anya pin dening aduang sundalus, kabang akakit da la, kinangwa lang tinape keng bulsa da. Binye de keng ima. Tiniman ye ing ima. Pepasalamat ya. At dinayu lang bagya dening sundalus, pagugumasdan da la dening aduang anak, ampo pa ining ima. Ing mumuna nang diling gewa ning ima, pinitna ne ing tinape. Binye ne ing kapitna keng pangane, binye ne ing kapitna ketang bunsu. Pepakanan no reng anak na. Pagugumasdan do rening sundalus. E ya danupan ing imang yan, ngana. E ya daranap, ngana. Mekibat ya ing kaduang sundalus. Ali ya, kasi ima ya. Ing ima, palagi nong yuna deng kayang anak, maski na e ya mangan. Ugaling ima, maski e ka mangan, kumabsi la sana ding anak. Danupan ya. Oneng ima ya. Natural keng babai, keng ima, ing lingunan no pamu reng pamilya na at anak. Keng binasa tamung ebanghelyu, manibat king umpisa, ing Birhen Maria, ima ne. Kabud delawan ne ning anghel at tinangu ya ketang ukdung a ita, meging ima ne. At oy reni reng katangian na anting ima, mipnu king grasya, oy ning pamamuge na kaya ning anghel. Nuan ka karing sablang babai, tumula ka, ikang kitmuan ning grasya. Mipnu ya king grasya. E uling malagu ya. E uling musmus ya. E uling masanting ya ugali. E uli na ning katangian na, anya pin kinatmu ya king grasya. Ali. Nune pa naman uling ating Dios a mengatmu kaya. Makanyan ing Apung Ginu, neng mamili ya, kakatmuan na ka king grasya. At ing Birhen Maria, maswerte ya, uling mitmu ya. Neng mitmu ya, e kulang ne pu. Neng mitmu ya, masaya ya. Kumpletu ya. Ganap ya. Ing metung a mipnu. Kakadua, milamnan ya. Mebuktut ya. Pero itang pangabuktut na aliwa mu itang mikayanak ya. Nune itang pangabuktut na metung yang larawan ning ya katmu ya. Ala yang patugut ing Apung Ginu lalamnan ne i Maria. Ketang kayang pangatau, ketang kayang misyun, ketang kayang pangaima, palagi neng kakatmuan ning Apung Ginu. Kakatlu, anting ima. Anti ning ima da rening aduang anak king gera. Biasa lang makiramdam. Ining ima, balu na danupan la rening anak na. Balu na mangailangan la rening anak na. I Maria, pekiramdaman ne ing amanung mangatmu kaya, ing amanu na ning Dios. Uling biasa yang makiramdam king Apung Ginu, mas matni ya balugbug ampo pang pakiramdam keng panamdaman da ding aliwa. Ima ya kasi e, balu nong pakiramdaman deng anak na o deng makapaligid kaya at deng pamilya na. Mitmu ya, mekiramdam ya, pibula-bulayan na. Makanita ya naman kakatmu. Siguru pwede tamung mabiasa king Birhen Maria. Neng makiramdam ya king amanu na ning Ginu, pibule-bulayan na. Ban akit na ing kabaldugan na ning amanu na ning Ginu. Neng manakit kang kabaldugan keng gagawan mu, panamdaman mung mitmu ka o kakatmu ka. Neng ating kabaldugan ing gagawan mu, ating purpose, parasan ing gagawan mu, mas mikagana ka, mas atin kang energy. Makanyan ya ing Birhen Maria, pekiramdaman na ing amanu ning Ginu, pekiramdaman na ing kabaligran na, at pibula-bulayan na, inisip na, inintindian na, penintunan kabaldugan ing malilyari king bie na. At katataulian, ngana ning Ginu, mebura ya ning alipan. O iting lawe na king sarili na king relasyun king Dios. Alipan na ku ning kaburian na ning Dios. Nanu man ing buri na ning Dios, pamintuan ku. Ing alipan, mapamintu ya. Ing alipan, magsilbi ya. Ing alipan, paparas na itang kaburian na ning Dios king keyang kaganapan. Neng atin kang makanyan a ima, kalupa na ning Birhen Maria, e malyaring e dagul ing kekang kapanayan. Hope awakens. Ing tula, ay, ing kapanayan, gigisingan na itang pangaima. Ing Birhen Maria, mikatmuan ya, alipan ya. Nung pwede kaya itang makanyan, nung pwede nang gawan ning Dios kaya, itamu man, atin tang kapanayan pwede nang ibie ning Dios kekatamu itang grasyang binie na king Birhen Maria. Inya, nga tamung mangadi king Birhen ning Lourdes, inya lalapit kung mipnung kapanaligan ban aduan ing pamamilatan mung indu. Uling ing indu, ing ima, biasa yang mamilatan. Ing obra na ning Birhen ning Lourdes pane kung ulitan, ing ilapit na katamu king Ginu tamung Jesucristo. Ing Birhen, peparagul ne at sinese ing Ginu tamung Jesucristo anting mayap a pastul. Tiru neng maging mayap a pastul. Ing ima, tiru ne ing Ginu tang Jesucristo ban mabiasa yang mamastul. Ing pastul, mapaglingap ya kareng tupa. Yuyunan no reng kayang tupa. Ing pastul, mumuna la deng tupa na keng pangabalanan. Ing pastul, dedinan nong green pastures, Makapasno pamangan deng tupa na. Ining ugaling ima ini, ing mamastul. Ing pastul, kilala na la reng papastulan nang tupa. At nung lawen ye ing belen, bingut ya pa ing Ginu tang Jesucristo, atyu no reng tupa ampo reng pastul. Deng pastul o deng tupa, kilala de ing pastul da. Bingut ya pa mu, kabait na pa mu, atyu no reng pastul. Tataulian, hope awakens. Nung ating ima, atin tang pag-asa. Ing pag-asa, gigisingan ne ing kekatamung pangaima. So, oyni ing sasabian na ning kalimang aldo, i Maria, metung yang modelu ning Ban kanita pu, e no miraragdagan deng e masalese ugali keti king yatu. Nune miragdagan da reng masalese ugali. Katmuan lang lugud, nung makananu ing Birhen Maria, mitmu ya king grasya, kitmuan ne king lugud ning Ginu tamung Jesucristo, makanyan mu naman. Pwede talang katmuan king lugud. Aliwa mu reng anak, nune pati na reng katubale tamu at deng e tamu kilala. Iti ing grasyang aduan tamu king kalimang aldo. Ing king kekatamung papil anting ima, maging mapaglingap tamu kareng aliwa. Mayap a oras kekayu ngan, mekalima ta nang stars. Mepit na ne ing simbang bengi. E pu, so, apat na mung aldo, Pasku na, tumerak tana. Talakad kayu, idaun tala ring kekatang panalangin. I Maria, mapakumbaba ya, mitmu ya king kasalpantayanan, at pane yang makasadyang tupad king kaburian ning Dios. Manalangin tamu ban atularan taya ing alimbawa nang Maria. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bani tamu, antimong balayan ning Dios, Sumulung tamu king pamaglakbe tamu king kasalpantayanan, kambe ning pamanaya ampon turu ring pastul tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding opisyal tamu king gobyernu, gawan ding sablang agyu ra, pasulung king kapayapan at manintun king kasaplalan ring sasakupan da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding lalaki ampong babaing mitagulaling king bie ra king Dios, maging tune lang talapatutu ning karian ning Dios, king sumpa ampong pangaku ra. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding kayanakan, maging matibe la king kasalpantayanan, mapamie king lugud da, at matatag ing kapanayan da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding menguna bie a mekibat na king panagkat ning Dios, makapakirake la king tula ning lamesa ning Ginu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ing alang anggang amanu mu mikatawan yang tau, inyang ing nuan a Virgen Maria, pepailalam ne ing bie na king kasuyuan na king planu mu. Atukyan mi ya sana ing alimbawa na king pamagsadya mi king panyatang nang Jesus a Anak mu, ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampo ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, lingusan me iting sakripisyu, ban king pangayagum mi karing banal a misteryu mu, tumibe lalu ing kasalpantayanan mi king pengaku mu, at kamtan mi ing sablang panenayan mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kayayuan a talapaminyag, ban ibulalag ne ampon ipakilala ne karing tau. King e munanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na, ban keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangatmul lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligen da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Tumayad po kayo, tumayad po, tumayad. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mu kaming mengan karing maligayang kalam mu, lingusan mu kami king malasaup mu, ban king pangataglusan mi mabilug a pangatau karing banal a misteryu mu, papangaintuliran mu kaming magkamit king tune kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. With Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body